Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bou nivel pa bosnan biba su super. Oyentenan bon tardi. Bon bini, danki di tei na un programa mas. E programa, nos programa Nos Berdad, kaminda nos ta hasi nos esfuerso pa trese e bèrdat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje di un forma kla, komprendibel dilanti. Nos ta pone kla, komprendibel riba mesa i manera nos ta bisa hopi bia di forma ku un mucha di ocho aña por komprondé Di kiko nos ta papiando? Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awor aki, sea ku bo ta riba kaminda, moviendo pa bai kas, òf kisas bo ta na kas kaba, kisas bo ta den kamber, asta den baño, pero ku bo radio pa bo sigui e programa. Un saludo tambe na esnan ku ta sigui nos. Na nos islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, pero tambe esnan ku ta sigui nos awor aki leu den anochi aya na Hulanda, danki di ta sigui nos. Awe nos ta despues di selebrashon. Di Dia di Boneiru i nos tin awe tambe huntu ku nos den programa, apesar ku físikamente e ta distanshá, pero mentalmente i virtualmente e ta hopi hopi serka nos pa yuda krea e programa di awe tambe mesun varia ku e otro bianan. Nos tin señor James Finis tambe na liña. James, bon tardi, bo t'ei? Sí, Sidney, bon tardi i tambe na tur oyentenan, bon tardi i un felis siman. Aha, bo t'ei, bo t'ei. Sí, mi a menshoná awor ei, James, mi a kuminsá ku menshoná algun dia despues di e selebrashon di Dia di Boneiru, si nos uni dos asuntu huntu, Bo presencia naturalmente virtual den e programa huntu cu nos ta pa motibu cu bo ta den exterior, bosnan ta den exterior y luchando. pa yuda i solushoná e situashon di Boneiru ku nos ta den dje ketu bai i esnan ku ta sigui chèk e kantidat di dianan por mira ku riba fecha di Dia di Boneiru tabata tambe eksaktamente nuebeshen dia ku bo a kumpli den eksterior. Anto ku awe nos ta na di na 902 dia en total den eksterior, James. Si un hende lo a bisa bo for di trempan, lo bo bai ta 902 dia den eksterior, kiko lo bo a bisa e momento ei? Well, hopi difícil pa bisa, hopi difícil pa contestá, pero locual yo bisa ta cu cu ta loke ta necesario pa nos haci pa logra Boneiru su situacion wordo resolve, wordo soluciona, nos a tabata decidido pa hacié. Te recorda Kon dia ku mi a bisa ku mi ta sinta, mi ta sinta dilanti Bestuurcollege kantoor, anto bisa ku mi ta no mi ta bai te dia nos haña te dia ku no referá na Boneiru. Esei tambe kuminsa ku un dia, la kuminsa ku un dia, la bira dos, la bira tres. Ke mende no ku mi a bisa ku ta algu pero tin bia bo tin tuma desishonnan ku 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 Bo bo no ta mira delantá unda e lo para of kaba, pero si bo no hasié, anto bo sa sigur ku bo no bo no ta logr'é. Sí, ta P'esei mes bèrdat. no lokual nos ta hasi nos disidí di dal e stap i sigui dal e seguiunda, sigui dal e siguiente, anto nos a bayendo den e direkshon. Anto, ya, asina mi kere bo kontest'é. Sí, sí, ta bèrdat. Grandinan ta bisa tambe, No tin gloria sin sakrifisio, sin sakrifisio no tin gloria. Anto mi a tende tambe un hende lokal bisa ku bo no por kana un kaminda bai dilanti Pa yega na un resultado n'e momento ku bo ta kana e kaminda ei lo bo ta solitario. Lo bo ta solitario. Esei ta laga nos bisa parti di e sakrifisio ku ta bini aserka n'e momento ku bo tuma un desishon i ku bo bisa e kaminda aki mi ta bai kana. Esaki mi ke logra, anto mi no ta bai logr'é si mi keda sinta den sofá na kas, anto wak televishon ku mi saku di chips den mi man. Bo tin ku move. Anto manera mi a bisa siman pasá, un idea i un plan magistral pa a disidí di sali for di Boneiru pa e kousa, pa buska yudansa i buska solushon pa e situashon di Boneiru. Sigur sigur, 902 dia den eksterior, e ta e ta bastante. E ta bastante y ke tu bay na caminda y nos ta den un luna tambe importante. Si mi pensa september automaticamente algo ta bisa mi cu ta un luna importante James. Ke bo ta bisa djesey? Sí. September, september no, dia di Boneiru. Di september tin dia di Bonaire den sigur Tambe, pensamentu. tambe. Sí, Sí. sí, sí, sí. Sí, i tambe tin reunionnan ku ta tuma lugá i Eseinan tambe ta sumamente importante pa e kousa. Sí, sí, sí. Sèptèmber ta kuminsá e tambe ta kuminsá òf e parti importante ta ta kuminsá di e 80 Asamblea General di Nashonnan Uní ta start den e e luna di sèptèmber, den kuminsamentu di sèptèmber aki nan ta bai kubri anto e e e trabou ku nos ta bin ta traha. E ta, ya, e ta, como dicen, e ta vislumbrando, e ta mustrando cu den den 80 aki, 80 asamblea cu ta abri aki, ta bay tuma lugar movicionnan grandi mundial riba nos asunto di Boneiru. E ta e premision ke mende pa nos e ta, e ta algo, como dicen, e no yegando a un, como dicen, e punto mas halto den e e. E e como sa den e caminda cu nos a bin ta cana, e cero nos a bin ta subiendo aki. Sí, sí, Anto, sí. pa, anto, anto manera cu usted a bisa un rati cu um, un caminda largo, e, e, no, e caminda no tabata largo so, e caminda ta un caminda cu, cu, como bisa, de, pa, laat me explica mas mi, e banda di mundo aki, no, e, e nan yama e hemisferio, na mundo nunca no ta tin un caso manera nos aki banda. Ke men den parti mundu ki un men ta algu masha grandi, masha duru, nos a nos a nos a nos a move, nos a move kuné. La sosodé si, pero den Pasífiko, den Pasífiko la sosodé dos biaha den historia di mundu. Ke men di esei ta algu ku ey ey bai bolbe mas e koke otro siman ban ban anto despues otro siman tin otro koe hasi trobe. No, e koke ta algu Increibel, nos a tuma nos dilanti, pero nos a mir'é como un e único, nos a mira como un e único posibilidadnan pa por scapa loke por scapa di un pueblo, un pueblo humilde, un pueblo hopi, hopi, hopi abrí pa tur hende, hopi nice, un pueblo masha bon mes, Bonerianonan ta, pero cu nos, cu nos no haci cos aki, nos, nos ta despasé, nos ta caba. Anto esei ta sosodiendo, anto esei. Nos nos a disidí ku nos te hasi lo máksimo esfuerso pa wak kon nos por skapa, salba lokual nos por salba i hinka nos bèk bou di un protekshon internashonal. Esei nos a buska un protekshon pa e pueblo di Boneiru, pa tur hende na Boneiru, nos kultura na promé lugá, nos identidat, identidat, lokual nos a selebrá djasabre, nos nos idioma, nos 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 norma i balornan. Local ta haci nos boneriano y con ay nos ta luchando p'e pa nos salb'e pa nos anyway si mas ma mi ta kere na Dios señor. Si mi ta kere e ta e ta cla y e ta comprendibel splica mi a yega di scucha hendenan basta cerca Menshoná ku n'e momentunan aki Boneiru ta den un manera nan a hasi menshon di Hulanda un tempu, ku Hulanda a konosé su su siglo di oro. Anto mi a yega di tende hendenan hasi e komparashon ei i bisando ku awor Boneiru ta den su siglo di oro. Mi ta kere ku nan lo ta referí na e sierto adelantonan material ku ta tuma lugá riba e isla, anto ku e parti ei nan ta interpretá komo ku e isla ta den siglo di oro, kaminda tin bonansa, kaminda tin kosnan positivo. Mi no ta di akuerdo ku esei, pasobra no ta e isla mester bai dilanti, pero ta e hendenan riba e isla, anto sigur e hendenan lokal, nativo, mester por kome un pida di e bolo di bonansa ei, sino nos no por papia di bonansa. Edifisio nobo. no nesesariamente ta nifiká algu pa un famia, pa un hóben, pa un adulto, pa un hende di edat avansá por gosa. No ta nifiká outomátikamente, sino ta bai bo ta bai atrobe ku ne saku di chips den bo man, bai sinta wak e edifisionan nobo ku a traha. Òf bo ta bai ku bo saku di chips, esun di mas barata ku bo por haña ku bo por kumpra, bo ta bai bai sinta pafó wak e hendenan otro ku no ta nativo, no ta meskos ku bo, sintá den e restaurant ta kome òf sintá ta kome ijskrim, anto eri bo ta bai ku bo famia bai sinta wak nan kome ijskrim, anto e ori abo di e forma ei ta bo manera di por partisipá na e bonansa. No, esei mi no ta kere ku mester ta e e situashon. Mi no ta kere ku ta esei mester ta e bisa e loke ku e hende lokal boneriano mester por logra riba su mes isla. James. Sidney, mi ta pone riba lokual ku bo a bisa mesora, ku ta hende nan e tin rason di siglo di oro. Nan tin rason den sentido ku e siglo di oro pasobra tabata siglo di oro pa e kolonisadó, estunan ku a destruí henter un sivilisashon, a destruí famianan, a mata. Esei tabata siglo oro, a roba, hòrta, pirateá. E tabata siglo oro pa nan, pero pa e nos desendientenan e tabata e holokousto. Nos antepasadonan. E holokousto, nos antepasadonan. E siglo di oro, e siglo di oro ku nan a pinti, nan a siña bon, nan a siña e hendenan ku ta papia, nan a siña nan den nan historia ku e tabata siglo di oro, pero nan bisa nan e tabata e holokousto pa esunnan ku nan a Nan a destruí, nan a abusá, nan a mata, nan a rape, nan a pone trate muri den tempu kòrt. Esei no tabata siglo di oro pa nan, e tabata e holokousto humano. Anto biniendo bèk na Boneiru, anto si bo tende e narativo ei, bo ta komprendé mesora ta na kua banda di historia nan ta. Nan ta papia meskos ku, si, nan ta papia meskos ku e shonnan den tempu ya. I e shownan e tempu ya e tabata siglo di oro pa nan, pasobra ta nan tabata tabata gosa di tur hende a traha pa nan por nada. Hende nan a traha muri pa nan hasi nan riku. E tabata siglo di oro pa nan, pero pa e pueblo si e tabata e holokosto, e pior kos ku un hende humano por a por a eksperensiá a hasi nan di oro. Ke mende awe tardi seti ora bo bisa asini, hendenan aki ora ku nan papia kini, Bo tin pone un spil den nan cara, bisa bo no sa bo historia no, bo ta wak bo cara, abo ta mesun burdugo cu e bo e antepasadonan cu a destrui tur nos bisa nos civilisacionnan cu nos ta tin riba e isla aki, nan a cuminsa destrui esun e indiannan, a destrui esun e africanonan. Anyway, Seti, pasobra e cos un cambio den un caminda cu mi por sigui bay. Anto buska, bo tin buska nan nomber, e na papia siña bo tin menshona nan nomber pasobra despues nos a pone den nan kara un spil pa nan mira nan mes kiko e koko nan papia ei pa nan komprondé. Anto nan mester si nan tin si nan tin komo bisa ku nan tin konsenshi humano anto nan lo nan lo bin bèk anto pidi despensa anto splika e pueblo e bèrdat. Di ke pueblo e historia real. Siglo di oro ta pa e esunnan ku mata, ku destruí, esunnan ku tabata kriminal tabata oro pa nan. Pero esunnan ku nan a mata, destruí tabata holokousto. Bon. Sí, sí. Pasando djesei nos ta bai na djasabra ultimo, nos ta bai na e dia di Boneiru. James, mi sa ku bo tabatin òf ku bo tin un komunikado ku bo a formulá pa e Dia di Boneiru. Bo ta kere ku awor aki ta un bon momentu pa pa bo trese esei dilanti? Sí, sí, nos por lese ori. Sí. Sí, tabata, sí, pero bon, mi por hacié. Ok. Bon, teniendo cuenta, sí, Señor, danki, teniendo cuenta cu seis september tabata Dia di Boneiru, anto ta un dia cu ainda di nos como pueblo ainda mester uni den mesun sintimento di nos entidad, di nos patriotismo di un pueblo Boneiru. Anto nos a skibi, nos a skibi un declaracion mand'é pa medionan, anto mi lo ta lese ori pa pa cuminsa mi ta presente akinan tambe ori ta lese. Si, si. E ta bisa asina aki. Bon, bon. Ok, e ta bisa asina aki. Deklarashon pa Dia di Boneiru, seis di sèptèmber 2025. Mi Boneiru stimá, awe riba Dia di Boneiru nos ta bini huntu pa honra no solamente e bunitesa di nos isla, pero tambe e forsa i resistensia di nos pueblo. E dia aki ta pertenesé na tur boneriano, na nos mayornan ku a kuida, defendé i mantené nos kultura, na nos hubentut ku ta karga nos soñonan padilanti i na tur hende ku a entregá nan kurason na e isla ku nos ta yama nos kas. Mi ta dirigí mi mes na boso, no solamente komo un yu di tera, pero tambe komo un hende ku a dediká su bida na e lucha pa dignidat, derecho i futuro di nos pueblo. Mi mes trayektoria a kuminsá den mundo bankario, kaminda ku mi a traha ku sifra i negoshi. Pero ora ku a desolvé nos islanan Antia Hulandes na 2010, mi a disidí ku mi no por keda indiferente i silensioso. Despues ku tur nos lidernan polítiko i lidernan di sektor privá a bisa mi ku no por hasi nada mas, Ami a ninga di aseptá esei. Mi a skohe pa e kaminda difísil pa defendé nos pueblo. For e dia ei te awe, nos huntu a konstruí un movimento via Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, despues Bonaire Human Rights i via e protesta históriko di 222 dia nònstòp. Via nos referendum caminda pueblo su voz a resona loud and clear, no, y via añanan di lucha na Boneiru y awor den hopi otro paisnan lejano, e luchanan ey no tabata solamente di mi, tabata di nos tur, pa nos tur. Anto nan ta keda como testimonio di e boluntad y compromiso firme di e pueblo boneriano. Pero ami nunka por a kana e kaminda aki mi so. Awe mi ke yama danki for di profundidat di mi kurason na e muhénan i hòmbernan balente ku a yuda mi den e lucha aki. Boso balentia a duna mi forsa ora anochinan tabata skur. Mi ke gradisí spesialmente mi mama i mi tata, en pas deskanse, ku a kria mi ku fe Disiplina, rèspèt, dignidat i orguyo di ta un boneriano. I mi famia Finis i Christian ku a keda mi base i mi fondeshi. I na tur famianan di Boneiru ku a sufri, a sakrifiká, pero ainda ta mantené nan mes fuerte ku speransa, mi ta bisa, e lucha aki ta tantu di boso komo di ami. Sin boso sosten mi no por a sigui kana i karga e mishon aki. Awe, mientras tanto ku nos ta selebrá Dia di Boneiru, laga nos tur tene den mente ku Boneiru no ta solamente un isla den Laman Karibe, pero ta e kurason di un pueblo ku un historia orguyoso i un futuro mas briyante ainda. Nos ta herederonan di e kurashi di nos ansestornan, ku a sufri hopi pero a resistí i a mantené nan dignidat. Nos ta bibu komo defensornan di un kultura. un idioma i un forma di biba ku no por desparesé. E dia aki no ta solamente pa selebrashon, pero tambe pa reflekshon. Reflekshon riba kon leu nos a yega i determinashon pa sigui kana e kaminda ku tin nos dilanti. Nos sa ku tin hopi desafionan, ekonómiko, sosial, polítiko, medio ambiente i mas, pero ami tin fe den e resistensia di nos pueblo. Mi tin fe den e alma boneriano. Riba e dia aki di Boneiru aki, di profundidad di mi kurason mi ta felisitá tur boneriano, si bo ta riba nos isla o si bo ta biba leu fo'i kas, e dia aki ta di boso i di nos tur futuro generashonnan. Un dia pa alsa nos bandera na haltu, pa kanta nos kantikanan, pa papia nos papiamentu ku orguyo i pa mira otro den kara komo ruman i rumana di un solo pueblo. Laga nos selebrá ku alegria, pero tambe laga nos komprometé pa sigui traha pa hustisia, pa igualdat, pa derecho di Boneiru pa para haltu entre pueblonan di mundu. Masha pabien pueblo boneriano, Dios bendiciona Boneiru, feliz dia di Boneiru na tur. Si. Bon, bon. E tin, e tin bon profundidad y e ta, bo por sinti cu ta algo Salí for di kurason di un boneriano meskos ku tur otro boneriano. I tambe e parti ku bo ta bisa James ku e ta un lucha pa tur hende. E no ta pa un grupo. E no ta pa famia, e no ta pa konosí, e no ta pa bo mes adelanto den sosiedat òf adelanto finansiero, adelanto material, pero e ta pa tur hende ku ta ku su kurason ta bati pa e isla. Einan tin un diferensha grandi ku hopi lider politiko ku nos a konosé atraves di tempu. Pues e ta un kos pa para ketu na dje. E ta un kos ku ta hala mi atenshon i kada bia ku e oportunidat t'ei, mi ta hasi menshon di dje tambe. Mi ta hala un strepi bou di dje, mi ta subray'é ku no, antes ei bo ta bisa ketu bai tur momentu, James, e no ta algu pa famia ni grupito. E ta algu pa tur. Anto prinsipalmente esunnan ku no ta tribi lanta pa nan mes. Sí. Esunnan sin bos. Esunnan sí. Esunnan, laga nos bisa tur hende tin bos. Pero esnan ku no ta tribi pa ekis motibu no ta tribi usa nan bos. Sea ta pa miedu òf ta pa, ya, kualke motibu, pa preshon, kiko ta, no ta tribi usa nan bos pasobra tur hende tin bos. Anto bo por skohe pa bo no usa di bo. Ya, to kada hende tin nan motibu, pero pa nan tambe e lucha ta, James. Sigur. Si. Si. Danki. Danki, Sidney. Danki tambe ta un esnan balente ku a para banda nos, banda di mi ku. Nos por ta sigui cana den Dios. Hopi danki Vicente. Abo sigur. Bon. Mi mi ta bai papia di mi mes. Mi ta pasa e ora ei James, mi ta kere ta bon, ta na su lugá pa mi pasa pa un pensamentu. Anto despues nos ta nos ta kontinuá riba e e trayekto. Nos ta kontinuá tambe diseñá e programa. Mi tin, sí, mi tin dos pensamentu, naturalmente mi no ta bai trese nan tras di otro, pasobra kada unu tin nan tin nan nan mes body, nan mes kurpa, i kada un ta duna e mensahe ku nan ta duna ku ta sali for di mi tambe. Pues, kada un pensamentu ku mi presentá ta sali for di mi mes. Tin bia e ta inspirá di algu ku ta basta konosí, algu ku mi a skucha, pero e eskoho di palabranan si semper ta bini di paden. Mi ta kuminsá ku un pensamentu ku a nase na aña 2024, anto e ta karga e título Boneriano den Hulanda. E pensamentu aki ta ku un kinipí di wowo pa Englishman in New York, ta un kantika di e artista konosí Sting, anto e ta di aña 1987, Englishman in New York. E pensamentu su título ta Boneriano den Hulanda. Mi n'ke kòfi, mi ta preferá te, lieve skat. Mi ta preferá kome mi pan ku mi mannan. Anto bo por ripará fásil ora mi papia, mi ta un boneriano den Hulanda. Sea na Kralendijk òf Amsterdam, mi bril i solo ta protehá mi bista. E kustumber akí semper ta na mi kara. Mi ta un boneriano den Hulanda. Ai, ai, ai. Mi ta un strañero, un strañero legal. Mi ta un boneriano den Hulanda. Si ta bon manera ta definí un persona, e persona ei lo ta héroe di dia. Solamente un balente por enfrentá ignoransia ku un sonrisa. Ser bo mes no ta importá kiko nan bisa. Ai, ai, ai. Mi ta un strañero, un strañero legal. Mi ta un boneriano den Hulanda. Humildat, desensia por hiba na fama. Bo por keda e úniko na final. Gentilesa, seriedat ta straño awe den nos sosiedat. Na tera di siegunan, esun ku un wowo ta goberná. Tuma mas Ta tuma mas ku posishon haltu pa hasi un hòmber eksitoso. Ta tuma mas ku dominio perfekto di hulandes pa habri porta pa sabiduria. Enfrentá bo oponentenan, evitá nan tur ora ku bo por. Wak nan semper den nan kara. Ai, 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 mi ta un strañero, un strañero legal. Mi ta un boneriano na Boneiru, den Hulanda. Ku un kinipí di wowo pa Englishman in New York di e artista Sting. Boneriano den Hulanda, James. Bo tambe ta un boneriano den Hulanda? No, mi ta un boneriano den Caribe. Hulanda ta na Europa. E ta Hulanda ta keda banda di Bélgica. Sí, sí. Un banda, otro banda di Hulanda ta keda Alemania. Sí, sí. Bélgica ta e parti abou, parti zuid. Anto un banda tin laman, anto e otro banda tin Alemania. Sí, sí. Anto segun mi Luxemburg tambe a pega na nen segun mi Ta pega na dje, sí. So tin un parti ku nan ta yama, ku nan ta papia di Drie Landen, kaminda nan tres ta yega huntu. Sí, ta bèrdat. Sí, awèl. Esei ta Hulanda. Nos ta keda den Europa. Anto na Hulanda tin tin winter. Hulanda sneu a kai. Na Hulanda hendenan a papia hulandes. Na Hulanda e hendenan nan kolo ta blanku. Pa gran parti, pa gran parti nan ta papia hulandes, pa gran parti, si. Sí, e, sí, mi a duna, mi a duna en general, no mi a duna e beeld en general. Ta bon. Un beeld general. Nan a papia hulandes, anto, anto nan, nan ta yama nan Neder, Nederlanden, aya banda nan. Sí. Nos, ami, ta den Caribe. Laman Caribe, e isla ku mi ta di dje yama Boneiru. Ok. Ora na Boneiru solo ta kima, no tin sneeuw ta kai, no tin winter. Ok. No, no tin winter na Boneiru. Anto na Boneiru nos a papia papiamentu. Na Boneiru nos a nos a por landa 360 dia dia pa aña nos por drenta laman landa. Na Hulanda bo no por hasi esei. Pasobra tin tin riu, anto tin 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 ijs. Bo por landa 360 den ku dia pa aña na Hulanda. Na Boneiru si. Ami anto mi ta un karibense. Si. Mi no ta Boneiru den niun Hulanda, ma Boneiru na Boneiru den Karibe. Ok, ok. Awor Sidney, Si. bo ke bo ke mi sa bo algo over de koki? Bo ke bo ke bo ke sa kon tin tin hulandes a a den weekend ei ora nos ta mi ta riba Facebook nos a post a post algo un hulandes a sali bisa mi anto nos a nos a nos a post lokual ku el a bisa riba Facebook e nan mira kon nan pensa el a bisa mi e ki boneriano boneriano a bira ouderwets, nos ta Caribisch Nederlanders. Sí, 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 sí. Anto probablemente, probablemente den su pensamentu e bandera tampoco no ta conta mas. No, ta persona papiando di Boneiru, anto di Boneiano ta un ouderwets, ta Caribisch Nederlanders nos ta. Segun e, ta Sí, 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 sí. M'a comprende bo. Mi ta kere nos oyentenan tambe ta comprende bo. Ok. Sí, no ta por nada tin bia bandera sa disparcé na un di e rotondonan riba e isla aki. Ma nan a sa ken ku e banderanan ei of nan bo a sa? Mi no, mi no, mi no, mi no a bai dje profundo ei, pero e simpel hecho ei mi ta mir'é como un protesta di un forma of otro pa ku e bandera ei, pasobra ora bo wak hopi kaminda anto bo buska pa mira algu di Boneiru, bo ta mira ku e isla ta asosiá ku un otro bandera. Sí, anto esei tambe ta un kos pa pa para ketu na dje ora nos ta papia di identidat, ora por ehèmpel nos a kaba dos dia pasai di papia di identidat, kultura, norma i balor, kustumber, loke ta hasi nos Boneiru, etcetera. Sí, sí, ta kosnan pa pa para ketu na dje. Anto, ya, simplemente duna un organisashon un nòmber. ku ta patriótiko no ta hasi bo patriótiko. E palabra patriótiko ta enserá algu muchu mas profundo i muchu mas fuerte. Anto si realmente nos ta patriótiko, hopi kos nos lo no laga sosodé manera nos a laga sosodé te ku awor. Sí, anto, osea, ora mi ta den exterior, e anto na un e paisnan, mi kasa na Barbados, anto mi kòrda un di e koleganan, un hendenan ku nos a traha kuné bisa, James, you are a real patriot. Anto ora mi bin bay e palabra patriot, nan ta yama e patriot. Sí. Anto ora mi koe patriótiko Sí. na Boneiru, anto dos, Boneiru is dos kos kompletamente diferente. Asta nan a na traha un manera un kantika asina pa mi nan of algo asina, nan a skibi algo pa mi over un patriot. Sí. Un patri un patriota, sí. Sí, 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 sí. Sí, pasobra e ta e ta algo profundo, no? Ser patriota ta algo profundo. Anto bo no por yama bo mes esei mientras ku bo ta, ya, no bende so. Entregá. No bende so, pero entregá tambe por nada. Entregá, entregá, sí, entregá. Sí, sí. So. Sí. Sí, James. Kon tabata pa a eksperensiá e Dia di Boneiru na distansha? Bo a bisa wor bo ta komunikando via Facebook i a bini reakshon. Kon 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 bo a eksperensiá esei na distansha riba Dia di Boneiru? Bueno, e tabata un dia pa di mes mi a reflehá bèk ku ku lokual nos ta luchando p'e pasobra kon ku bai bin bo a mira So mi a comunica cu basta hende, manda e e como se manda e declaracion pa nan, anto nan tabata reacciona hopi hopi entusiasmo, hopi hopi nice, anto esei a duna bo a duna bo e como se e toch e no mester satisfaccion, e duna bo toch e speransa cu hendenan ta sinti pa Boneiru, hopi pa Boneiru ta sinti tambe cu locual nos ta haciendo aki tin un nificacion. Pa pa Boneiru i tambe pa pa speransa ku nan tin den Boneiru. Sí. Este enton mi kere ku e esei duna nos, komo se duna nos forsa, pasobra bo bo ta lucha dia den, aba aba traha tur dia, e nan kere tur dia nos ta traha asina, tur dia. Sí. Ayera mes te nochi den nos a tin meetingnan ayera te nochi te banda i ta despues diesunor, te mi ta diesdos eigenlijk, ke meni online ku otro otro hendenan, ke meni. Un djadumingu, un djasabado, pero di manera a laga nos reflekshoná ku e trabou duro ku nos a trahando aki, ku ku e e tin su efekto riba e hendenan, ku nan ta sinti ku tin algu otro ku ta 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 kanando, ku por duna nan un speransa, ku bin un kambio diferente, di lokual pa bin ta splika nan, konta nan, permití nan. Dekada ta di dekada, gobièrnu ta di gobièrnu, lidernan trae lider a bin splika nan mesun kos, pero nan nan a eksperensiá ku otro. Anto esaki lokual nos ta hasiendo aki a duna nan un speransa ku e por ta algu otro. Anto esei mi kere nan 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 a ekspresá tambe na mi via kuminsá via nan nan komunikashonnan ku mi direkto tambe via otro medionan. Ke mende ami kere. En general, p'esei mes mester tin tin grupo di hendenan òf tin grupo di esunnan a bisa e e hendenan aki ainda entregá, hendenan aki no ta entregá, ni mas kiko ku nan a hasi, pase nan ke entregá, nan ke laga e lokoki bai, asina tantu ku nan a pasa nos den dje, nos ainda nos a manteniendo nos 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 dignidat, manteniendo nos Identidat mará na nos bandera, na nos nomber, na nos isla Boneiru. Sí, sí. Entonces esei mi kere, esei mi kere a demostrá di un manera of otro. weekend pasai, djasabra pasai. Esei nan ta yama resistencia y resilencia. Sí, resistencia ta meskos ku nos idioma tambe, resistencia. Hopi bia bo por konopá e loke ku nos idioma materno ta pasa den dje, bo por kompar'é ku loke e hende nativo lokal boneriano, mi por bisa tambe antiyano di e islanan A, B, C, Aruba, Boneiru i Kòrsou, loke e hendenan, habitantenan ei di abla papiamentu, ku tin papiamentu komo idioma materno tambe ta eksperensiá. Anto, pa e motibu ei mi sa ku tur hende ku tin e idioma papiamentu, nan idioma materno papiamentu, na kurason, Nan ta komprondé e asuntu akí sumamente bon. Nan ta komprondé e asuntu sumamente bon pasobra ta un situashon komparabel e idioma a pasa den dje i ta pasando den dje na Boneiru. Meskos ku e hende lokal boneriano ta pasa den dje na Boneiru. Sí. James, mi ta bai pa e e di dos pensamentu. James i oyentenan, mi ta bai pa e di dos pensamentu. E pensamentu aki a nase na aña 2012. Anto e pensamentu aki ta un di e pensamentunan ku por laga tur hende sa unda mi ta pará den e asuntu aki. James, awor e bo a menshoná ku mi a para banda e bo. E pensamentu aki ta di 2012. Promé ku 2012, for di promé, for di 2007 bin ariba, mi tabata biba ku un sintimentu i un presentimentu straño riba e direkshon ku kosnan tabata bayendo. Pasobra bo por a premirá hopi kos. Bo por a premirá hopi. No nesesariamente bo mester por Bo mester ta un clarividente pa bo por mira cierto desaroyonan unda nan ta bay. Si bo conoce ta cu ken bo ta bay drenta matrimonio, bo por sa y pensa adelanta ki direccion e matrimonio ey lo bay. P'esei, bo no tin mester di ta un sabio, bo no ta tin mester di ta tin título dilanti di bo nòmber, bo mester por a usa common sense, sentido komun, manera nan ta bisa. Anto den mi kaso, di a biba. Pa varios aña na Hulanda tambe tin kos ku bo por a mira djaleu. James, bo tabata bisando algu? Mi ta tende un zonido, mi no sa si bo tabata bisando algu pero ku e konekshon tabata hasi straño. No, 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 mi a mira tempo bai laga bo. Ah, si, si. Mi ta, mi ta pasa riba e pensamentu i nos ta komentá kòrtiku riba dje. E ta un un pensamentu largu, pero e ta duna un bista si unda mi tabata pará fo'i ki tempu. E ta karga e título Boneiru ta dushi. Awe mainta ora m'a spierta, tabatin un shelu transparente. Un solo briyante a mustra su promé kara. Pronóstiko di tempu a pinta faborabel i tabata kla loke e dia lo a bai ofresé. Awe mainta ora m'a spierta, transparencia tabata goberná. Un transparencia cu ta awa di fontein so por ofrecé e cunukero. E direccion tabata cla i deseá. No tabatin pro ni contra, ni intento pa para niun curso di cosnan, sino un anhelo inmenso pa mas lié posibel uni mayan ku awe, deseando, anhelando binimentu glorioso dje salbashon primintí, m'a brasa e último anochi soñando ku su manisé. Awe mainta, ora m'a spièrta, Den promé kantá dje paranan importá, m'a realisá ku ta soña m'a soña un soño pa skapa di un realidat no deseá. I e promé lus di solo ta topa mi torturá entre bieu i nobo, rason i emoshon, preservashon di kultura i desaroyo, pro i kontra, firma i no firma, kolaborá, oponé òf sigui skonde p'e invashon. Un bia mas mi ta habri mi mainta bringando mi guera interno, promé ku mi gloria mi kurpa i bisti mi kara kontentu. Awe mainta ora m'a spierta, tabatin un shelu transparente. Un solo briyante a mustra su promé kara. Pronóstiko di tempu a pinta faborabel. I tabata kla loke e dia lo a bai ofresé. Boneiru ta dushi. Pensamentu di 2012, James i oyentenan. E ta un pensamentu poko mesklá. Un pensamentu ku ta bisa ku kuantu kos ta pasa den un hende promé ku e bisti su kara kontentu, gloria su kurpa, anto sali pa enfrentá e dia. Anto esei ta realmente e manera ku ami ta sinti mi i tabata sinti mi for di promé ku dies dies dies. Manera bo bisa Sidney, manera bo bisa Sidney, bèrdat, manera bo a splika un ratu, ami tambe meskos ku bo, abo sa, ami ami a den eksperensia, mi a pasa un eksperensia kòrtiku asina. Fe 2003 december, mi corda fecha kla kla, diestres di december 2003 na Plaza Resort anto a bin e professor Saleh a bin splica over di e Boneiru nobo. Anto mi a lanta e cosa e cosa hit mi no pasobra anto e lugar e lugar tabata kan kan di lidernan boneriano tur esnan ku bini na Boneiru awe tur ta tei den. Mester a paga 250, tabata nan a paga 250 florin pa e e e tabata for trece dene. Awo ora ke nan a papia over di kos si met me lanta para e kos a hit mi si no e koki no e koki no ta klop. Lo cual bo sa splica ki ya mi no ta sa ku awe. Lokual a bisa di e skoinan ta sa di dje fe tempu ei. Anto e lidernan e tempu ei a bira un sportief riba di nan di, James, ken bo sa ken bo ken e meneer ei ta? Nan di kuma James bo pas komo kijken, pas komo kijken ki bo sa ken bo a papia di dje? E men di, Manera bo bisa nos tabata adelantá den koki seti. Anto awe nos por ripití fásilmente lokual ku nos a bisa e tempu ya. Anto anto e resultado nos ta bibando e awe. Anto esei ta ya no ta nifica nada pa nos, pero e nifica si cu nos si nan por a cue cabeza bou, laga mi bisa asina. Si, si. Bo sa James, prome cu nos finalisa, lo tabata interesante pa por a logra haña sa e fundraising ey, E fundraising dinner ei ta na unda e entrada ei lo a bai. Lo ta sumamente interesante. Pero James, mi ta laga palabra pa bo. Ablief? Nos ta papia oye cualke otro bia. Pasobra ta importante berdad pa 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 hendenan pone cosa pa hokinan ta konopa e kona na otro pa nan komprende e e cosa. Henter puzzel, ta un puzzel ta ta no? Awel, e bai ser asi. Nos a sera e puzzel pa nan seti, no worry. James, pa bo, pa bo pa sera e programa y nos ta bin bek riba dje tambe cu e caranan cu ta cambia despues di tempo ey, pero bin bek despues un bia mas. Si, pa bo pa sera, James. Si, Seti, bon danki berdad pa ta hunto cu nos y a sigui mantene. Bèrdat mi nos bidí Boneiru tabata di nos tur, nos tur ku lucha, nos tur ku sigui lucha pa Boneiru. Bon, oyentenan danki pa e atenshon e tardi i sigui nos, nos ta ei bèk djaluna bèk otro siman na mesun ora na mesun stashon pa e programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau.